баяғыда бір хан болыпты. Өзі тым кернау болған соң ылғи ерігіп жүреді екен. Бірде түннің ортасында уәзірін шақырып алып, былай депті. Ішім басты, көңілімді мұң басты. Әй, қанеки, бір маған әзіл қой адамды тауып алып беріңдер, көңілімді көтерсін, күлдірсін мені. Тез мырзаны шақырып беріңдер, ханымыздың көңілін көтеріп беретін адамды тауып, дереу сарайға етіп беріңдер. Байды шақырып беріңдер, тез барып, алдар көсені етіп кел. Еліміздегі әйгілі қылжақ бас сол ғой, келіп ханымызды бір күлдіртсін. Алдар деймін, әй, алдар! Нау не қылған мауы басы, әй, тұр деймін, сені сарайға шақырып жатыр. Алдар! Ханымыз шақырып жатыр. Әжестерің дұрыс бей? Түнгі сағат үш. Әй, сендердің естерің дұрыс па? Таңға дейін шыдауға болатын еді ғой. Не болды соншама? Әй, алдар, тұршы. Тұр деймін, кейін ұйықтайсың, алдар. Әй, ханымыздың іші бісті. Оның бұлай көңілін көтерген адамға үлкен сый беріледі. Әй, мұрағы есімде болсын. Сарайға сені шақырған мен. Сондықтан хан берген сыйлығының үштен бір бөлігін маған бересің. Келістік пе? Әй, мақұл, айтқаным болсын. Әміне, алдар көсені ертік келдім. Жарайсың ба еке, ал енді шыға тұр. Менің алдарға оңаша айтатын сөзім бар. Әшірағым, тапқыр қу адам керек дегенде, мен бірден сені ойладым. Үйіңе мен шабарман жібердім. Бұл үшін ханның берген тартуының үштен бір бөлігін маған бенетім бұнасың. Ха? Мұрза, айтқаныңыз болсын. Берейін, берейін. Міне, әйгілі әзіл қой қылжақ басы алдар көсені ертіп келдім. Бәрекелді, жеткізгеніңе рахмет. Ал енді бара бер. Менің алдар көсеге оңаша айтатын әңгімем бар. Сен бөтен адамсың, сарайдағы бар жон жосықты білмейсің. Мен саған үйретейін, ең алдымен мынаны есіңе сақта. Хан саған не сыйласа, соның үштен бір бөлігін маған беруің керек. Түсіндің ба? Бөлісейін, бөлісейін, бөлісейін. Иә, атақты алдар дегендерің осы ма? Ал, алдар, қане мені күлдірші, жақсылап. Күлдірейін, ханием, бірақ енді бұнау алдымен сыйыңызды берсеңіз жақсы болатын еді. Әй, сен сый беретінде әлі ешнәрсе істеген жоқсың ғой. Ханием, сіз алдымен мен қандай сый сұрайтынымды біліп алсаңызшы. Ал, қандай сый қалайсың? Маған 300 дүре соғыңызшы. Әй, мынаған 300 дүре соғыңдаршы. Әй, тоқта, ханием, ханием, тоқтаңызшы. Алдымен мынау сіздің берген сыйыңызбен бөлісетін біреу бар еді. Иә, ол кім? Мен бұл үшеуіне алған сыйымның үштен бір бөлігін берем деп уәде еткен едім, ханием.
Әмінекі өздерім сұрағандай, үштен бір бөлігі саған, үштен бір бөлігі саған, және үштен бір бөлігі саған. Мен алдармын, алдармын, жәрменкеге барғанмын, түрлі-түрлі ғажабын көріп келем базардым. Бала шағау кәріде, көрші көлім толы жан, алып келем бәріне базарлықтай молынан. Кто бы меня развеселил? Біреу көңілімді сергітсе екен шіркін. Біреу көңілімді сергітсе екен шіркін. Позовите ко мне Алдара Косе. Маған Алдар Көсені шақырып келіңдер. Маған Алдар Көсені шақырып келіңдер. Часть награды ты отдашь мне. Сыйлығыңның бір бөлігін маған бересің. Сыйлығыңның бір бөлігін маған бересің. Дай мне 300 плетей. Маған 300 дүре соққыз. Маған 300 дүре соққыз. Я должен поделиться твоей наградой. Сенің берген сыйыңмен бөлісуім керек. Сенің берген сыйыңмен бөлісуім керек. Жалко, мне ничего не досталось. Кап, өзіме дым қалмадау. Кап, өзіме дым қалмадау.